se. Joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no, tini Kaubru khupo bai khe, Kaubru kauthai bai khe srai srai khe khnari ni chung ou. Tma hing khe Bihar hathái wo chung si ou, November date 6 nougkha saldouhma khe election. Abo ni skang wo se chung tini Bihar hathái wo bo election ni tui ye, tma hing khe, central ni minister Amit Shah, Narendra Modi, bung Bihar wo kthum panda ktor khe thing yo, abo zaga wo Bihar hathái wo aboro akthumlaimo panda wo phainai rao brouh kroi ong ye, aro ni achouhthai gajira chair wo bukcha ong ye thanngmo nuh ou. Bodei khe Bihar hathái wo tini NDA ba BJP bo brang tuimo tini yo brang ni yak wo khomota tong ou. Are pho bodei khe tini Bihar hathái wo lachima sa khe, Home Minister tini Amit Shah ji thanng ye meeting khemo kthum panda khe thing yo, aboro chair bangma bukcha khe ye nuhmo kau kasa ye tong ou. Akhe buskang wo Bihar hathái wo NDA sorkar ba aboro tuimai nai de, tuimai de, boro no srai khe bo video yo nuhmaimo hing nang joto no ma siri phi ou. Bari khe uanama asuh se tini yo keha India ni Home Minister thanngphi ye tini yo bodei khe brouh kroi khe ye achouhthai rao bukcha khe ong ye thanngmo rao le bari khe uanama asuh se. Bodei khe Bihar hathái wo kasa ye tong ou bo ni kauma rao. Akhe tre kha ha chung nai na, Tejaswi Yadav hing ye nai bai Rahul Gandhi ni brang ni kthum panda rao wo khe bari khe brouh bau ye tongmo nuh ou sal bo yo se. Aro bo ye tini yo, boro tre ma sa ou Nitish Kumar Bihar ni Mukhyamantri 2025 ni ching yo bung election no bahcha ye MLA ong pho nuh ou. Himba bo 2025 ni date 6 November, nougkha sadouhma ni November election bandailai thing yo bini krungha zaga pho nomination, mane bung MLA seat bahcha ya. Hing ye boro srai srai khe chung nuhmai ou. Tma hing khe bung bekhe Mukhyamantri chánai, Bihar hathái nung ye bung CM chámai ya hing ye boro wo srai khe si ou. Aro bai bung sbo no nangkhruh ye tong ha. Keha pho si ye lamai ya khe bini Bihar hathái wo politics ni thongmung ba le bari khe uanama asuh se. Abo dei khe tini chung nuh ou, Rahul bai Tejaswi Yadav je thing yo pho brang pal pal khe ye tini yo vote prochar khe ye tong ou, kthum panda ktor ktor khe ye tongmo nuh ou. Are bo ye buskang wo chung naiphi nai hing khe Tejaswi Yadav se tini Bihar hathái ni CM chánai hing ye chung nuhsao ye tong ou. Tma hing khe abo loge wo tre joaing joaing rao khe aro ni MLA ong taoh wo bahcha ye tongnai rao khe khrouhba brang ka ou, abo ni bsing yo se tini yo Bihar wo betha khe ye election movement bai khe ye tongphlai ye, kaphlai ye brang tini yo brang ni field rao snam pai ye tongmo rao no srai srai khe nuh ou. Aro bo ye khakchang ha bo video short ni ching yo khe nang mchi mai khna hing ye ma chung ou. Tre buskang video kta phainai ni ba panda ba nuhsao nai ni ba panda wo nang joto no bo channel bai khulum tong ni kaba ou.